a hacer algunas flexiones. 1, 2 y 3. Mejor pasa a otro. Ay, bueno, esto sí se ve fácil. A ver, 1, 2, 3 y 4, 5. ¡Ay! Mejor a otro. Bueno, voy a hacer flexiones como si estas cosas. 1, 2, 3, 4. ¡Ay! ¡Siente, por favor, mi piecito! El siguiente ejercicio va a ser ir por unos tamales. ¡Ay, Dios, que les vaya bien! ¡Ah!